Elinizde şemsiye olmadan yağmurda kalsanız ne olur? En fazla sırılsıklam ıslanırsınız. Fakat yağmur taneleri sudan değil de sülfürik asitten oluşsaydı ne olurdu? Erirdik. Tavada kızartma yapılırken tavaya yaklaşabilir misiniz? Veya kaynak yapılırken maskesiz olarak kaynağa baksanız ne olur? Yüzünüze ateşten metal parçacıklar gelir, yaralanırsınız. Gözünüz kör olabilir. Güneş ışınları saydığım tehlikelerin hepsini içeriyor. O halde nasıl korunuyoruz? Güneş uzaktan çok sakin görünür. Oysa içinde ve çevresinde kıyametler kopar. Ama bu patlamalar dünyadaki yaşamı olumsuz etkilemeyecek sınırlar içindedir. Güneşin içinde füzyonla enerji üretilirken olağanüstü patlamalar olur. Bunlar kabuğu etkiler. Ayrıca manyetizma kaynaklı koronal kütle atımları meydana gelir. Güneş rüzgarları, yüklü parçacık bulutları ve manyetik plazma alanları şiddetle çevreye savrulur. Saatte 9 milyon kilometre hızla dünyaya hücum eder. Dünyanın gözle görmediğimiz zırhları var. Önceki videoların birinde bahsettiğim ozon tabakası bunlardan sadece biri. Dünya atmosferinin hemen dışında çok daha güçlü, görünmez zırhlar var. Bunlar zararlı ışınları sektirir. Eğer dünya korunmuş bir gezegen olmasaydı, filtresiz güneş ışıkları, radyasyon, güneş rüzgarları atmosferi silip süpürürdü. Görünmez zırhların dolaylı olarak görünür olduğu yerler kutuplar. Güneşten gelen ışınlar aşırı bir düzeye ulaştığında bunların bir kısmı kırılarak kutuplarda toplanır. Ve ortaya bir gökyüzü şöleni çıkar. Kuzey ve güney ışıkları böyle oluşur. Ortaya muhteşem görüntüler çıkar. Bunları görmek için dünyanın her yerinden turist akını olur. Kubbe şeklindeki odalardan bu ışıklar gözlenir. Bu kubbe odalar aşırı soğuğa karşı izolasyonlu, çift kat cam duvarlarla kaplıdır. Atmosferin dışında dünyayı çevreleyen koruyucu zırhımız tam da buna benzer. Dünyayı camla korumaya aldığımızı düşünün. Mümkün mü? Koruyabilir miydik? Yeterli olmaz. Diyelim ki insanlar Mars'a koloni kurmaya karar verdi. Elon Musk'ın hayali. Eğer Mars'ın tamamında yaşayacaksak etrafını böyle bir zırhla çevirmek gerekir. Biz şu an yaşıyorsak atmosferi sarıp sarmalayan zırhlar sayesinde ve bu zırhlar dünyayı koruduğu için. Bu zırhın nasıl oluştuğunu anlamak için dünyanın merkezine yolculuk yapmamız lazım. Eskiden beri insanlar yeryüzünün içini merak eder. Dünyanın içinde ne olduğunu anlamak ister. Jules Verne'in Dünyanın Merkezine Yolculuk isimli romanının konusu bununla ilgilidir. Hatta romanda yerin 140 kilometre falan altına inilir ki bu mümkün değil. Şimdiye kadar inilen en derin nokta Rusya'da, Norveç sınırına yakın. Kola Super Deep Borehole. İsmi bu. 12 kilometre derinliğe inilmiş. En derin kuyu. Şimdi kapalı. Bu derinliklerde değerli taşlar bulabiliriz. Yakutlar, safirler, zümrütler. Daha derine inilmedi veya inilemedi. Peki o zaman dünyanın içinde neler olduğunu nasıl anlayabiliyoruz? Bir deprem olduğunda her yöne sismik dalgalar yayılır. Kırılma etkisi her tarafa ulaşır. Farklı özellikli P ve S dalgaları vardır. Analiz edilir. P dalgaları tüm noktalardan geçer. S dalgaları ise sadece mantoyu aşabilir. Bilim insanları, sismologlar yüzlerce noktadan alınan verilerle dünyanın içini çözmeye çalışır. Bilinen bilgilerin kaynağı bu. Dünyanın yarıçapı 6371 kilometre. Dünyanın merkezine varmak için Londra'dan Yemen'e kuş uçuşu gibi bir uzaklığı kat etmek lazım. Ama insanlar en fazla 12 kilometre derinliğe inebildi. Niye daha fazlasına inilemiyor? Şu porselen demlik şu an soğuk. Üzerinde karıncalar dolaşabilir. Ama içine sıcak su doldursam, kaynar su doldursam üzerinde hiçbir canlı yaşayamaz, dolaşamaz. Şimdi dünyanın içine bakalım. Dünyanın içi tam da böyle bir şey. 40-60 kilometrelik toprak ve taş katmanı yanmamızı engelliyor. 40 kilometre sonrası artık kabuk biter ve manto başlar. Manto silikat minerallerden oluşur. Kısmen ergimiş maddeler, çok sıkışmış gaz ve buhar tabakaları yer alır. Bir tür cehennem. Mantonun üst kısımlarında sıcaklık 400 ila 2000 derece arası değişir.
mantonun altına doğru sıcaklık 5000 dereceye yükselir. Bu sıcaklık ve basınç sayesinde yeryüzünün en değerli madeni olan elmaslar oluşur. Buralar elmas denizi gibi. Elmas parçacıklarının yeryüzüne yolculuğu buradan başlar. Bir mağma okyanusu içindeyiz. Sonra dünyanın dış çekirdeği gelir. Artık erimiş taş ve toprak değil, sıvı, nikel ve demir havuzu başlar. Kalınlığı 2266 kilometredir. Buraların sıcaklığı 5000 derece civarı. İç çekirdek demir ve nikel karışımından oluşur. Basınçtan dolayı katılaşmıştır. Sıcaklık 6000 derece. Güneş yüzeyiyle aynı. Şu an bizim hissettiğimiz basıncın 3,6 milyon katı bir basınç var çekirdeğin içinde. Dünya çekirdeğinin simülasyonu insan gözünü biraz andırıyor. Dünyanın belli bir dönüş hızı var. Saydığım tabakaların dönüş hızı dünyanın dönüş hızıyla aynı değil. Her bir tabaka farklı hıza sahip. Eğer bunlar hepsi dünya ile aynı hıza sahip olsaydı dünyanın korunması mümkün olmazdı. Şeftaliye benzetebiliriz. Şeftalinin kendisi bir hızda, dış çekirdek ayrı bir hızda, onun içindeki küçük çekirdek başka bir hızda. İşte dünya böyle bir mucizevi yapıda. Kabuk ve manto tabakaları metalden oluşmuyor. Ama dünyanın merkezinde taş ve toprak yok. Demir ve nikel var. Dünyanın kendi çevresine dönüş hızı saatte 1670 kilometre. Dış çekirdeğin dönüş hızı var, iç çekirdeğin ayrı bir dönüş hızı var. 3 ayrı hız taşıyan bir gezegenimiz var. Bu hızlar farklılaşsa, yani bu organik motorların hızı değişse, dünyada hayat biter. Dünya, farklı tabakaları farklı hızla dönen dev bir dinamo motoru gibi. Peki tabakalar farklı hızda olunca ne oluyor? İç çekirdeğin demir ve nikel oluşu, katı olması, dış çekirdeğin ve mantonun nispeten sıvı mağmadan oluşması ve farklı hızlarda olması, dünyayı dev bir mıknatısa dönüştürüyor. Peki dünyanın dev bir mıknatıs olması ne işe yarıyor? Bu bir mıknatıs. Etrafında göremediğim manyetik alanlar var. Şu an bunu ben gözle görmüyorum. Dünyanın merkezi de silindir şeklinde bir mıknatıs yapısına sahip. Bu kağıdın üzerine demir tozları atıyorum. Demir tozları her tarafa eşit olarak yayılıyor. Bir anormallik yok. Şimdi bu kağıdın altına mıknatıs koyayım. Şuralarda manyetik bir alan var. Gözle göremiyorum ama metalleri etkiliyor. Demir tozları belli yerlerde birikiyor. Şu boşluklara yaklaşamıyor. Bu boşluklar manyetizmayla korunuyor. Dünyanın çevresindeki koruma da buna benzer bir koruma. Güneşten gelen kozmik ışınlar, her türlü radyasyon şu sınırların içerisinden daha öteye geçmiyor. Dünyanın korunması böyle bir şey. Manyetosferi şöyle de görebiliriz. Bakır tel kullanarak manyetik alanı test edebiliriz. Bu dünyanın merkezi olsun, pil, mıknatıs var. Bunlar doğal olarak, organik olarak dünyada var. Dinamo haline geliyor. Küçük bir elektrik motoru oluşmuş oldu. Dünyanın çevresini böyle bir bakır telle çevirsem böyle bir motor oluşabilir. Dünyanın bütünü bu taş gibi olsaydı, yani yerküre bu taşa benzeseydi bir mıknatıslaşma oluşmazdı. Manyetosfer meydana gelmesi ve dünyamız korunmazdı. Bu taşa ne yapsam mıknatıs haline getiremem. Bunun merkezine demir ve nikel gerekiyor. O nedenle dünyanın iç katmanları dünyanın mıknatıs olması için dizayn edilmiş. Dünyanın içi diğer gezegenler gibi değil. Venüs gibi, Merkür gibi, Ay gibi değil. Dünyanın üstünde yaşamın sürmesi için iç yapısında mağma okyanusları olmalıydı ve öyle olmuş. ABD'de Maryland Üniversitesi'nde bu olayın deneyi yapıldı. Bu küre dünyanın çekirdeğini kopya ediyor. İçinde bir küre daha var. Ayrı motorlar dünyanın dönüşünü taklit etmek için iç ve dış çekirdekler olarak ayarlanmış. Farklı hızlarda döndürülüyor. İç çekirdek katı, dış çekirdek mağmayı taklit etmesi için 13 ton sıvı sodyumla dolduruluyor. Dış küre saniyede 4 devir yapıyor. İç çekirdek ise saniyede 15 devir yapacak.
Let's go give it a spin. Understanding of how our magnetic field. Kürenin çevresine birçok manyetik alan sensörü yerleştiriliyor. Geniş küre, dış çekirdek maksimum hıza ulaştığında inanılmaz bir şey oluyor. As sphere reaches maximum. Manyetizma çizgileri çekirdeğin içinden dışına doğru yay çiziyor. Huge lines of magnetism. Biz bir şey göremiyoruz ama sensörler manyetik alan çizgilerinin oluştuğunu algılıyor. Haritası çıkarılıyor. Dünyanın çekirdeği bu mekanizmanın fevkalade kompleksi. Dünyanın merkezindeki katmanların farklı hızlarda dönüşü bu mıknatıslanma için yeterli mi? Değil. Dış çekirdekteki sıvı metalin sıcaklık ve yoğunluk farklılıkları oluşturarak konveksiyon akımlarını meydana getirmesi gerekiyor. Bu akımlar sıvı metalin sürekli hareket etmesine neden oluyor. Mekanizma bir dinamonun çalışmasına benziyor. Katı iç çekirdek, çevresinde dönen sıvı dış çekirdek dinamo etkisiyle elektrik alanı oluşturuyor. Hareket halindeki bu iletken sıvı metal elektrik akımları üretiyor. Jeodinamik olarak adlandırılan bu süreç, dünyanın kutuplarının pozitif ve negatif yükler kazanmasına neden olarak gezegeni dev bir elektromıknatısa dönüştürüyor. İşte bu manyetik güç dünyanın etrafında görünmez, koruyucu bir zırh oluşturuyor. Dünya tüm bu özellikleriyle canlı bir organizmayı andırıyor. Dünyanın üstündeki bu zırh yok olsa atmosfer çok kısa sürede kaybolur. Dünyanın yüzü Mars, Venüs veya diğer gezegenlere benzer. Gökyüzünü koruyucu bir tavan yaptık.